Dia mau kadongan sahapur seaon sebelum kita mulai dope video on perjulu madok melihat majul atau hamu nunga menonton video on terlalu mau video hamu nunga menekan subscribe segajang mumur muna di dia mau pasu-pasu tuak kadongan nasu menekan subscribe dope unang lupa tekan subscribe bantu ma channelon asa lam tu berkembang na kolak neon saat tujulu non so ini maju hata perjulu si anau mau lihat mak. Everybody fucking jump. Tamo ka pembalap nami adong lo sukunon nami tu amu bohado alak batak menurut tamu na la si Rossi majolo berjulu Hehehe. Wah maniku teh molo alak bata do nah lako sudi termasuk burju-burju do termasuk di bidang perdonganon di paradatan manang pe manang di bidang dia pe lakon termasuk bodo apalagi di bidang perkerjaan dena alakon termasuk pekerja keras do sudi dang pala telu alakon tu perhutanamian makana apa tar semangat dia do mereka lakon sederhana ma bes lu tato lakon molo di parhepengon halakon termasuk iri-iri do sudi makana lo morak ma mereka lakon sudi soni majo alak batak menurut tahu sendiri melihat emak molo la si Pinales boha menurut tamu nale hehehe mula menurut tahu saru pada nyantu pada nilai si Rossi nak kening halakon memang burju-burju do sudi alana ciri-ciri ini halak batak do harus ngoni ati makana halakon mula mangarat tu halakon gudang do halakon ya gudang do halakon nama mora alana yang palai bot halakon mesti apala sobong sotik pe soni majolo alak batak menurut sonari menurut apa jolo ti molo menurut tahu sendiri na paling soroti anak buru na do molo anak buru ni alak batak terkenal lu sudi alakon begak jago malop pa napi tabu-tabu muse tarsema di molo alakon malop pa setuju do tepat do nilai si Marquez anak buru na memang jago-jago do mengalop pa apalagi lakon mulu begak na dang lu halak Korea ate le Marquez edang pasi roham beda tipis do lakon tolak Korea kan ido pas dele beda tipis ido pas di beda tipis pas deh ido baru bungamu do persamo siri nah naik do becong do